Many people search for freedom. Freedom from fear, guilt, and the burdens of life. Yet true freedom cannot be found in the world alone. But don't you know that Jesus offers a greater freedom? The freedom from sin, shame, and the power of darkness through His saving grace. When we walk with Christ, our lives become a testimony of His transforming love and grace. What is it that we do that we really feel true freedom? Freedom, many want it. Some fought for it. What about you? How do you define freedom in your unlimited power to do everything on your own? Find that true freedom in Christ today on Good Morning Pastor. Good morning mga kapaglaom. And this morning, among pasalamatan ang atong administrator sa North Central Mindanao Conference tungod kay gipadala niya ang atong bag-ong chaplain dinhi sa Hope Channel South Philippines. Walay lain si Pastor Daryl Sam Pagunsan. Good morning, Pastor. Good morning, Kuya Aweng. Good morning, Kuya Charm. Ay, Ate Charm, sorry. Si Charm, no? Happy Sabbath din sa inyo. Happy Sabbath. Salamat. Salamat day atuwing. Tinood yun na mapasalamaton yun ta sa North Central Mindanao Conference. Pastor Abon Junito, Jaime, Yes. Sir George Vargas, Pastor John Jude Turoy. Roy. Salamat kayo ang tibok administrators and Exicom members sa North Central Mindanao Conference for hearing and acting out positively sa atong request kanila kay dugay na maguniwing Lagi. nga nangandoy gyud ta kanatay pastor diri. Yes. Salamat gyud kay Salamat, Pastor Pastor. Sam for very much not welcome. refusing to be here. Of course, no, it's a call nga it should not be refused to to neglect. Kay, of course, if it's in need, you should reach for the call. Yeah, thank you so much. Mga kapaglaom, he will be joining us in our team and addressing all the spiritual needs at mga kapaglaom, even the mental health issues nga gipagdaanan sa mga kapaglaom. Now we have a pastor who can guide us and pray for us. And salamat yung kayo ninyong tanan sa kanunay nga nagtabang diri sa Hope Channel. Daghan mga panginahanglanon mga kapaglaom. Daghan tag mga kinahanglan i-overcome, but God is good. Our God is victorious and He is giving us solutions like every day. It's just kanang mahatagal ng solution ang matag adlaw nga mga challenges, and praise the Lord for that. Well, mga kapaglaom, ang atong topic today is about freedom in Christ. As I said kaganina, ang United States of America is now celebrating its Independence Day. And we joined with all the Filipinos around the continent, around the world in celebration of this freedom, mga kapaglaom sa atong mga kuandera no nga nagsiguro nag-adto na sa mga parks kay narito mga fireworks. Usually mgud sa US na sila sa park magkanta din na sila og Let Freedom Ring, katong God Bless America. All of these things are done in a spiritual manner, ang ilang celebration sa US independence. So, we miss that. They're waving the flags of the US, and we joined with you all in that celebration. We're now talking about freedom in Christ. Unsa man gyud ay pastor ang gihatag sa Ginoo, gi-offer sa Ginoo sa atoa nga nung ma-enjoy man nato ang freedom. Ang kanindot sa freedom, no, kes people mo ni ang mga kulang sa pagtulunan sa atong, especially sa atong mga batanon karon, no, kanang freedom is there for us kay namatay pag ability to choose. No, we have the freedom to choose whatever we like, even though others may disagree, but the thing is you have the power to choose. So that is actually freedom. But in the Bible, hay ang ginaingon sa freedom, it is actually freedom from sin or freedom or oppressed from the world.
Kana mo na siya ang pasabot sa freedom. Kung may tag oppressed from the world, Pastor, how does the world, o unsa man ning word nga world ang ginamit ana? Because I think this is symbolical. Yeah. I think this is not literally that the world, nga physical world, but this is a symbolic kind of word. What do you mean by world? When we say the freedom, true freedom in Christ is free from being oppressed to the world. As we see that the world is really controlled or being used by not controlled, baby, used by Satan to attract people, no, to attract people away from Christ. Mo man yang gikuan par Satan's goal is to attract people away from the freedom of Christ, because the world is very attractive. The world is full of enjoyment. And this is the type of world na symbolize siya kanang being the things that you do that keeps you away from Christ. So kumbaga kay naman gyud time mo, di ba wing kita diri, naman gyud time nga ganahan gyud ta nga enjoyment lang. Ganahan gyud ta leisure lang. Nga kanang murag ang atong life is just so freely enjoyable nga Walay mo control. Walay control, di ba? Walay Whatever we do, we do it. Or we enjoy money, we enjoy leisure, we enjoy all of these things. And it took us away from our very identity nga gihatag sa Ginoo sa ato. Kay just like we humans, ang atong identity should be in Christ. Ang atong identity should belong to that somebody nga naa sa heaven, di ba? Yes. And we are heavenly, we're our residence is in heaven, and that we should act nga in line with that. Correct. Bantayan na to atong kaugalingon nga gihatag sa Ginoo nga freedom kay usay basin maabuso na to. Yes. Mawala na si Jesus atong kaugalingon. Ganan ko atong ingon yawi nga magpili. Magpili. Kay kada adlaw ba tagapili. Correct. Oh, lagi tay pagpili. Ang babae lang magpili. Ang babae magpili sa matag adlaw do kay mo magpili si Nina. Color. Dugay mahuman maligo. Mangarap Pero- ka. Ay, Oh. no, ang lalaki ang do kay mamangko. Di. Pero tanawon mo gud nimo kung ang tao mo gud walay ability magpili, rebelde ba gid sila. Lantaw ra gud mo. Correct. Rebelde ba sila kung nantaw nimo ang atong teenagers karon kung dili sila dili sila pabuton kung sila gusto rebelde sila. Oh, mo man na sila. Oh. Ikaw mo if you think about, if you observe mo na ilaha, kung gusto sila nga, may ngani sila, gusto ko ingani, but ang parents controlled, magod kaayo, di sila ganahan, even though that the parents know what they are doing, kay parents ba ya? But if you look at the perspective of a teenager, mo rebuild din na sila kay di mi ganang gusto gid na ko nga ako ang sundon, and we are so fortunate nga sa ato karon nga we have the ability to choose kana. Pastor, kaning sa unsa may kalainan aning freedom labi na especially sa gihatag sa Ginoo ug sa kalibutan, unsa may dako nga kalainan ani? Ang una gid nga ang kalainan gid between spiritual or Christ nga freedom and worldly freedom, atong maobserbahan nga ang sa worldly magud nga freedom, they don't surrender to Christ. They don't surrender to Christ, or they don't acknowledge Christ. Because the world wants that they would, even though that they know Christ, but they don't want to be around the responsibilities of Jesus Christ. They don't want to be bounded. Yes, that is the right word, bounded. Di sila ganahan nga, mapart sila na ba kay, ma-feel mo sila nga, kulong sila. Yeah. Feeling nila nga, murag, I cannot enjoy much kung diri ko with Christ. So muna, diri ragid sila sa kalibutan. So, does that mean nga stained ang atong judgment when we say kay ani manggudo, usahay ka nang maingon ta nga true freedom in Christ. Usay ato siyang gina-interpret as kung mag-Christian ka, kung mag-follower ka ni Jesus Christ, limited ka. Correct. So that does that mean nga ang atong conviction, ang atong the way of understanding our life is tainted na? Kay lahi man atong gusto sa kinabuhi. Dili man ta gusto nga katong mabounded ta atong laws, atong nga naatay dapat hunahunaon para sa atong kaugalingon. Physically, gani, di ba? God wanted us to be healthy. He also designed the food that we have to eat. Pero ganahan mo kita, katong yung sa oil. Lamig. Diba? I mean, that very simple thing. Pero sometimes, gusto nyo ko, like ako personally, crave ko karon og kuan, sometimes, we neglected on those, So, does it mean, Pastor, nga ang ato ang
decision making kay di ba natay freedom to choose. may freedom. So atong decision making is already tainted with We are human beings, first of all. And sometimes our judgment, even though that we are in Christ, is sometimes questionable. Questionable siya. So that is why we always try to ask for the guidance of the Holy Spirit within our lives. People may not agree, but at least that we pray before we do the things. Even though nga ga-crave tag pagkaon. Even though nga gusto tang mag-ingani unta sa adlay pagpahulay. Yeah. Kay tao ra man gud ta. Unya, ang isa pa yung ka-challenge, like sa atong lesson karon kuya o ate, sa city magudta. Nagita sa city unya sa syudad puno jud ni siya mga ingana even though that we are Seventh-day Adventists or Christians. We are sometimes kanang atong cravings or atong wants sa world gusto na atong buhaton. So that is why through the guidance, through the through asking for help sa Holy Spirit, we can do it. We can do it, no. Yeah, mo gina atong matayan wing no kanang pagpangayo ba sa Holy Spirit Correct. kay sa matag adlaw manggo dili ginato maano atong selves Yes. makadumdum ta sa story ni Lot og sa iyang pamilya, di Correct. ba? They were in a city. They choose to be in the city. Yes. Oh, pero at the same time no, it is also a wake up call for all of us as Christians nga ato pong ipantay ang ato mga strategy. Correct. To reach out and to tell people about God. Kay nagsige lang mo tag bukid. Yung ang city, Yeah. diyaan na to. Unya nabi didto gyud as we are discussing now na didto. Ang kinahanglan luwason kumbaga kung if Jesus is a fisherman, dapat na dito i-cast ang net. Oh. Kay daghan gyud madakpan, di ba? Ay, Yes. daghan ang iyang makuha, makabig kay people are longing for Yes. kay naaman diri ang I think it's not people are especially kanang naa sa mga kahilayan, nasa kalibutan, Lisunas huwag ng yun na sauna. naka-experience of true freedom. Oh, unsaon na sila pag pag minsahe na nila diha, lisod biya na sila. Oh. Yes. Pero kung buto na na tuwing kanibit nga matao ang nagkinahanglan jud. That is Walihan. true. That is true. Nagkinahanglan jud That og is actually pagsabot. true. Lantaw ni mo ate o kuya sa Bible, si Jesus asa siya gawali? Marketplace. Marketplace sa syudad. Syudad Yes. sa Jerusalem. Oh. And that time, even Paul, during his time sa iyang ministry, sa syudad gid siya because the need is there kay, of course, mo ni ang atong, sorry gid, but mo ni as isa sa mga kulang sa atong mga ministro. Sometimes they are scared to preach in the city. That they, kanang kailangan nila, di ba, observe, taga syudad man gid ta. Kita sa mga tao, like, ingon mo kuya, kailangan gid nila kanang makadungog at least once unya mo ni diri mabutang atong One Voice 2027 no nga Yeah. kay at least they need to hear it once. Kay we know these things and they need to know and we have the capacity to tell just like in ministry ni Paul during silang time, ministry ni Jesus with his disciples during silang time. They do it in the marketplace or in the cities. Last pastor, unsaon na to pag kinabuhi nga gawas nun diha sa atong buhi nga Dios. It is really total surrender gid no sa kang Ginoong Hesus. Total surrender. How do we do that? We give up everything. Is it directly? No, di man kailangan directly kay wala may instant gawa sa noodles no. Wala magiingana diretso. But in constant walking step by step with Jesus. Okay, step by step, you will remove one by one the things that dili mo align sa the willingness to surrender. Dili lang kay mo-surrender na ko pero ang heart dili pa di ay. But when the heart and the mind is ready to totally surrender, you will do it step by step. It's really not instant. Process siya. Makadumdum ko wing, di ba? When you surrender your life to Jesus, mabautismuhan ka, you will declare nga, Lord, akong life, biyaan. imo ana, and you will be you will experience different tests of life. Yes, that is true. Daghan ka nato karon mga kapaglaom nga nag-surrender sa ilang kinabuhi, naghatag sa ilang kinabuhi, resources even, pero gisulayan sila. Kay munang ingon nga, you will be ready. I-purify ka, ang kanang purify nga stage, nga process, perti nang sakita. Yes. Muna yung pa nila, panitan jud ka. Correct, oo. Para makita gyud ang purest in you, nga mahimo kang
ang total surrender nimo sa Ginoo imong ma-experience. Ganahan ko tingin ni Pastor Charm nga step by step ko. No, murag po gugma Pastor no, step by step. Oo, ana, gid, Kinahanglan nga ang gugma mudako kay step by step para di ka makasurindir. Yeah. Oh, di ba kana mangulitaw di ba kana nabay uban nga mga babae. Nabay uban ba di ba kuya nga dili ganahan ang lalaki pero sa pag step by step kapag paningkamot sa lalaki eventually ending, dili surrender. O duwa gyud sila surrender. Nagdayon sila. Nag-surrender ay. Yes, at mga kapaglaom karon, salamat kayo for always surrendering ourselves unto God. Mo gyud na ang pinaka best solution kay ngano karon daghan kayo tag mabalitaan nga murag dili na gyud siya maayo, but when we can surrender ourselves, our thoughts, our kanang different things nga atong gibati sa matag adlaw, then we can experience Yes. peace. And surrendering ourselves unto God, mo pinakamaayo na itong buhaton is unto prayer.